Ewu mngami, ngiyethemba emaphaphu sekehlile. Bengicela lo simane sale siyephetha le ndzaba. Eh kungani ubonakala le ndzaba yalo mntwana kungani ubonakala nje kwangathi tinto sengiyadendela nje. Angati ukuthi ufuna ngithini Mbhokane. Wena nje nangingakuvusa nje ebuthongweni utilalele, ngikutshele ngembala lo longamati, angati ukuthi ungakuva kunjani wena. Khathaloku ungumfundisi nje angati, angati Mbhokane. Ngikutshele nje ngelivezandlebe longalati, kubala ngitsandzana nalo sakhula mdzala. Angati ungakuva kunjani Mbhokane. Angati, angati mbamba, uyabona angati. Yih. Angati. Eish, ngathi nami mkami bengingafisi lokuthi kuze kufike kule kuleli thuba leli. Bengingathi lokuthi vele kutawufika leli thuba leli. Kepha nje sekucela phela mkami lokuthi mane siyilungise le ndzaba yalo mntwana angafeli liphutha lami lasemva. Ngiyacela mkami. Hayi, a-a. Wena nje Mbhokane ucakwe tindlela takho tebumnyama. Nyalo wabuya nato lakhaya utosifumba sonke ngaleti ndlela takho tebumnyama. Lethela vezandlebe lakhaya nje. Mina Mbhokane bangihlonipha bomake enkonzweni. Bangamangala kabi nje ukuthi mina ngegciwe indvodza yahamba yokwenta kugwadla le ngephandle le yabuya netimfihlo tayo emva kwaloko yasithela ngelihlazo la ekhaya. Hhayi Mbhokane a-a. Ha utibone nje ndzaba takho temavezandlebe le. Hayi hayi. Ngiva mbhokane bamba ngiva. Yehlisa umoya phela lazwana. Ngiva. Thina sibazalwane. Hayi Abazalwane abakhulumi kanje. Hayi hayi. Mina bengicela bakithi lazwana ukuthi mane singumndeni simemukele lo mntwana. Hayi ngiva mbamba. Cela nje mane simemukele. Angiva mbhokane. Hayi ke mbhokane. Nguwe ke lo nguwe lo tatikhulumela wena ngale ndzaba takho talindzandzanana yakho. Nguwe lo tawutshela bantfwana. Mina mbhokane ungasangifaki nje kule tinkinga takho leti angitidzingi nje leti ndzaba takho leti ngoba emva kwaloko ngimi sekumele ngibe step mother. Hayi mbhokane. Ha. Awu ngiyacela nebakithi mkami ngoba nebazalwane ngeke sisheshe sijake nekubabikela. Ngiyacela nje mane nje ngimane unginike lithuba asesiphuthume sibikele labantwana. Lokhona kuphuthuma nami ngilandzele. Hayi. Mane nje sibathe lokhona nami Hayi Mbhokane, hayi. Uhlangabetana nomntwana. Kwakho Mbhokane tentele wena nguwe ofuna ubatshele bantwana. Phumile mina. Hamba ubatshele gama, hamba emahlazo akho. Hamba ubatshele Mbhokane, hamba ubatshele emahlazo akho lowendile kulo mndeni. Hayi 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 Mbhokane, awungitshela athi angehlise umoya mina, angeke ungitshele lokho. Hamba ubatshele bantwana. Hamba. Tema. Babi. Nalidinga. Yebo mntwanami unjani Tema? Ngiyaphila baba njani? Ngiphilile. Mangaliso uyephi? Oh loyo sekahambe-ke itolo uyobukela i-Pirates esitolo uhambe nemngane wakhe South. Imihlolo yami ke naye. Yabona imihlolo yami nje. Lo mfana vele solo bamxosha lesikolweni akeva akadiphathi kahle akasayi nasesontweni. Cha cha babe. Indzaba lana akusiyo ummangaliso. Indzaba lana nginaku ukugcola kwakho lokwentako. So wena ungazi ukuthi bonke abantu bangcole kufana njengawe. Mhm, akusiyo imangaliso nje baba. Kufanele phela. Angithi uyamvuna lo mntwana. Hayi mbhokane. Mhm. Hawu make ngabe khona lo sokwentekile. Cha sisi, ha, ungabuki mina, buka uyise namavukuvuku akhe. Ha, ungangibuki nje, ungangilokothi. Eyi Dema sisi, kunathathe wena eh leningamati ngenxa yetizathu tsite. Kepha-ke ngawuzama kunichazela kabanti nasibuye esontweni. Usho ukuthini babe? Usho ukuthi kunasisi lomunye ngaphandle kwami? Eyi sisi, ngemaphutha amasebusheni. Kepha-ke bengicela lokuthi sibane sikhulume ngayo nasengibuye esontweni. Mtshele babe, mtshele ukuthi uphithitela nje kangaka uyolandza lo mfana esingane sakho umletha la ekhaya. Mtshele gama. Eyi Dema, kunesimo lesiphocelela lokuthi sitsatse wena, lo tsatse wena. Abuye sale atohlala nathi. Nyalo nje ngisatawuphuthuma ngiyomlanza ngiyolanza yena. Ngiyeva baba. Kuyevakala. Ogama asihambe ngilandzela umntwana. Nangibuya sitawuhamba siye enkonzweni. Ngiyatema. Uyabona ke ukuthi baba wakho sola kawona. Bolagwebu bataze bafike kuqala lesontweni. Kanti phela thina satiwa njengemndeni lohloniphekile la ekhaya. Bayabuya make ngive ligede likhala. Hayi vele nje utimisele kudestroya lo mndeni. Hayi hayi hayi. Thina nje satiwa njengabantu abahloniphekile bataze basihlebe bolagwebu lesontweni. Hayi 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 hayi. Hayi. Mina ngiyibona inkinga ngokuthi nibe nasisi sibe yithunji ngalomntana. Utawungigcina ke nawe ke nawe uyiboni wena inkinga kanjani? 20 years umbuso ufihla umntwana 20 years awuyiboni nje wena inkinga lapho kwayiboni awuyiboni akafuni kulapha akafuni kuhlupheka kwami Yebo siyahlupheka kodwa nje ngiyacela ingadi lena ngumtukulu wamake lona hayi akunandzaba ke mina ngitawutondlela ke licebo litawuvela nje kepha kalale Zanele. Lo ngumkami, umakwakho, Lazwane. Lo nguTema sisi wakho. Sanibonani Bukama. Hi Suzy, how are you? Ngiyaphila. Are you coming to church with us? Hayi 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 bo. Uyaphapha wena. Imoto igcwele bese sivele sihamba thina kade simile la mnyango. Hayi, lamhla Tema thathe wena utawuphumula. Utawuhamba naye ngalelinye nje ilanga. Sitawubuya ke nasibuye esontweni satane sonke. Hayi ke mina nilangikhanze emotweni sengihambe. Bengithi siyophelela ekufeni Bengithi uyoba nami mangivuka ekuseni Ngathi ngikhulume kuse-early Lama plan enginawo wena nje awungeni Bhaka thuthu. Asenento. Wathi yabona nje nebhani. Hayi mfana. Eh eh. Just go. Uthole lo. Asizokuzwa la. Ngathiwa. Ase. Ase. Ese manga manga pi ese. Sengubani lona ese? Hayi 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 hayi. Aso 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 aso. Se snake. Yes. Yabona. Yabona shani man. Ole kuyakhuluma ukuthi ngahle fike lo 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 lomnye fro. Ato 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 clean clean la ndlini. Sanfana sanshaya 69. Mfethu nje. Lalela lalela. Bathroom bathroom. Short left. Manga manga manga. Sha sha mfana sha mfana sha mfana. Uthi yena akafuni kuhlupheka. Uthi yena usemelwe usemelwe impilo. Uthi yena ngamane ayibambe Yho, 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 yho. Akukapheli mahora mangakhi iprincess ifikile. Seyidrama. Sisi, Ibonini? kwentekeni? Sisi, why are you crying? Kufike abafana lapha bafike banginela endlini baphethe ubuka namuya. Shano yathi ngikhanza ligede livuliwe. Mina bengithi vule bhuti manga la gedeni. Ya lo munye bamphethe ngamanga. Unemoya lo mbala lona ngivele ngasho ngathi unemoya lemibi. Ngeke mangaliswa kwente lokhu ngeke. Ngeke lo- ngeke wamangaliswa kwente lokhu ngeke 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 ngeke. Eish, iphutha lami ke nalo. Bengithi siyophelela ekufeni Bengithi uyoba nami mangivuka ekuseni Ngathi ngikhulume kuse-early.